El microprocesador Intel tiene una estructura convencional. De un lado posee un disipador metálico y del otro los contactos. Sobre sus esquinas podemos observar el pin 1, que tiene forma de pirámide, que debemos tomar de referencia para la instalación. El procesador AMD cuenta con una superficie metálica en una de sus caras, y de la otra podemos observar pines en lugar de contactos. Además, podemos ver una referencia del pin que debemos tener en cuenta para la instalación.